Mamawa wabwino Amalawi kwina kulikonse kumene muli. Munyengo tiliyi ndi nyengo yovuta kwambiri imene Amalawi ali ndi ziyembekezo zochuluka kwambiri, kufuna kuti mawu awo amene alankhula mu nyengo ya tsiku lachisankho kuvotera atsogoleri ngati president, aphungu ndi makhansala akapange reflect zimene iwo avotera. Ndiye chiyembekezo cha Malawi chili pamwamba kwambiri. Ine ndine Redson Munlo. Kulankhula pano ndikulankhula ngati wandale komanso ndikulankhula ngati activist, chifukwa once an activist, always one. Inenso ndinali mmodzi mwa ma candidates amene ndinayima kwathu kumwanza ngati MP. Nkhani imene ndikufuna ndifotokoze pano ndiyonena kuti tikupempha kunena kuti Amalawi tikhazikitse mtima pansi pamene zowerengera zikupitirira, komanso tikufuna kunena kuti anonse amene mukutengapo mbali kumbali yokonzetsera ndi kupanga manage zisankho zimenezi, tikufuna kunena kuti mupereke zimene Amalawi avotera, zipange reflect zolinga za Amalawi pa voti imeneyi. Anthu amene siziyenda bwino kuma president, kuma MP, tiyeni tivomerezaneni mwamtendere kuti Malawi adzinka chitsogolo. Tivomereze kulephera, boma latsopano liyikidwe, Malawi adzipita chitsogolo. Ineyo kwathu kumwanza kwachitika zinthu zosalongosoka kwambiri, kwapita zindalama zochuluka kwambiri zimene zaperekedwa kwa mafumu awiri akumwanza West kupanga kampeni usiku wonse, door to door, ndikumawuza wanthu kuti mukapanda kumvotera mwana uyu kunoko sitikulembani chimanga, kunoko sitikulembani feteleza, kunoko sitikulembani maganyu amene tidzikhala kuti tikupereka maganyu kuti anthu adzilima kaya nsewu, ndiye inu mudzipeza kangachepe. Andale apanga create njala ku Mwanza West kuti ikhale chida chokumanamizira Amalawi aku Mwanza West. Amachita kuwauza kunena kuti Munlo musamvotere, muvotere awo uyu, chifukwa chakuti anthuwo alonjezedwa magalimoto. Mafumu awiri alonjezedwa magalimoto, mfumu imodzi yakuthambani yaonjezedwa ati udzakhala paramount. Sindikudziwa kuti malamulo a Local Government Act amati bwanji kumbali ya paramount. Fwene ndimadziwa ine paramount amakhala wa mtundu umodzi, ngati kuno ku Malawi Achewa paramount wawo ndi Lundu wakuchikwawo, Alomwe paramount wawo ndi Kaduya, Atumbuka paramount wawo ndi Chikula Mayembe, ku Karonga ndi Chitipa paramount wawo ndi Kiyungu. Ndiye sindikudziwa Angoni akumpoto paramount wawo ndi Mbero, Angoni adera la Ntcheu Mwanza paramount wawo ndi Gomani. Ndiye ndikudabwa kuti kamfumu kakang'ono koti dzana lomweli kanali sabuti e wina wake angamapite kumakanamiza kunena kuti ati ndikupatsani paramount, ndiye ndikufuna kunena kuti mwana uyuyu kunoko awine basi, ndikupatsani paramount. Zachitika zimenezo ku Mwanza West, mafumu apatsidwa aonjezedwa magalimoto ndi paramount kuti apange campaign against me, maka kumaopseza wanthu kuti inuyo mukapanda kuvotera kamwana akaka Munlo ndikuwina kunoko sitidzikulembani zakudya, sitidzikulembani chimanga, sitidzikulembani fetereza. Kwaopseza opseza anthu kumene kuja, anthu nkutani? Nkumvera zimenezo. Monitor wanga ndikunena pano, mmodzi wapaphaso monitor amene amayimira Redson Munlo, candidate wa independent. Amene anachokera ku Thambani sadavote. Presiding officer wapaphaso adamukaniza candidate wanga kuvota. Chonsecho tinakatenga permission yonena kuti monitor ameneyo akavote pamalo pamene yeyo akayendetsera chisankho. Ndondomeko imeneyi inalipo, and this is against the law, chifukwa lamulo linayikidwa mpalamenti lonena kuti anthu amene akagwira ntchito za chisankho, pamalo pamene akapezekera akagwira ntchito za chisankho, akatsata ndondomeko yake, akuyenera kuti atani? Akavote. Monitor wanga anakanizidwa kuvota pa center ya paphaso. Presiding officer anali wachipani wa MEC. Koma ndapanga accept. Anthu tu, macandidate anzanga akomoka ku Mwanza West atamva ma results azisankho, kukomoka ti ena akatsitsimukira kuchipatala. Koma ine ndigalagaza ndikatundu. Dzulo nditamva kuti zikuyenda bwanji, mamonita zanga onse amene anachoka kuthambani kudzang'anira zisankho dera lakunoli ndinayika pamodzi. Tinathandizana moyenera ndikupeza galimoto ndikuatenga kupita kukasiya kuthambani mwamtendere, tikucheza, tikuseka. Zakudya tinadyera limodzi zamasana, iwo ndikunyamuka kumapita. Napanga accept, though with pain, koma not to the extent of mpaka kukomoka kukapezeka kuchipatala. Aya ya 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 ya, ife ndi akuluakulu mundale. Chimene ndikufuna ndinene chakuti, akuluakulu, mmene chisankho chatsala panopo, ma results amene tikufuna ndi a presidential. Amalawi njala yawo ili pamwamba, kufuna adziwe kuti kodi president wawo amene atawatsogolere ndani. Pempho langa, chonde, ma results amene tikuwayembekezera apange reflect the will of the people, apange reflect chifuniro cha Malawi. Ndipo chifuniro cha Malawi chikudziwikiratu, chifukwa Amalawi akhala akulankhula mu njira zosiyanasiyana za tsogolo la dziko lino. Ndiye tikunena kuti amene ati aluze pa zisankho za president, please vomerezani, vomerezani. Owina nawonso akondwere molingana ndi mmene awinira, chifukwa akabwera kukhala mtsogoleri, akhala mtsogoleri wa dziko la Malawi. Tonse tikhala pansi pa ulamuliro umenewo. Ndiye mundale mmachitika zambiri, kumakhala kutukwanizana, kumakhala kunyozana. Nthawi ino siyotukwanizana, siyonyozana, ndi nthawi yoti tiyang'ane chitsogolo kuti titukule dziko lathu. Ine pano sindikufuna kukhala wa MEC, chifukwa a MEC ndi amene apatsidwa ntchito yoti alengeze president amene wawina. Pempho langa mu audio iyi ndionena kuti amene ataluze avomereze, owinawo apange accommodate aliyense ngati Malawi. Sitikufuna ndale zakhwidzi kuti zipitilire mdziko muno. Tikufuna Malawi wa tonse, Malawi wokoma, tonse titengepo mbali, kandi mabizinesi, kandi chani, china chilichonse chimene chikutikhudza, chimene misonkho yathu imatengapo gawo. Tikuyenera Amalawi kupindula pamene tikupita chitsogolo. Ndale zosankhana zomati poti tili mboma ndife, tiye tidzingopangira, tidziba kuti anthu ena asapeze, aa, zimene zozo ndi zimene zabwezeretsa dziko lino mbuyo. Nchifukwa chake mpaka lero tikungolira. Amene wawina upresident, be a father, titenge Malawi kupita chitsogolo. Amene aluza, be a father, kondani dziko, tikhale ndi mtendere. Nkhondo simanga mudzi. The president amene atalengezedwe kuti wawina athandizidwe, tipange process yabwino. Tikufuna chaka chino kukhale zinthu zosiyana ndi zaka zonse. Ngati pali mwayi onena kuti pakakhala kusinthana ndodo, tikufuna kaya ndi president wakale apite akakwanitse kupereka ndodo, kaya president wake apitilira ndi yomweyu. Amapresident onse akale tikakhale pamodzi, chisankho chichi chitike pamodzi, tipange reconcile ngati dziko. Kukokanakokana kwanu andale kukutinyansa chifukwa kukupweteka ana ambadwa uno. Mukutisiyira mikwiyo yanu, mukutisiyira zidani zanu. Ndiye kuti ngakhale mukapita, zidani zimene inu munapanga zaka 50 60 zapitazo zidzakhala zikupitilira, ndi zomwe zikubwezeretsa dziko lathu mbuyo. Pempho langa, purezidenti amene wasankhidwa, vomerezani Amalawi kuti purezidentiyo Amalawi amusankha ndi zifukwa. Ndikhala ndikulankhula ma audio ankhani ngati imeneyi. Ine ndi activist cum politician, sindingalephere kulankhula pamene dziko lakuyikidwa mchidengu. Mu nthawi imeneyi tilankhula mpaka Malawi atapulumutsidwa, tipite chitsogolo. Tivomereze, mapresident, vomerezani amene wawinayo apatsidwe mwayi molingana ndi ufulu wake, chifukwa Amalawi asankha iye. Pasakhalenso kukokanakokana ayi. President akubwerayo, chonde akhale ndi mtima wa ubambo, musamala aliyense mosayang'ana kuti akuchokera chipani chanji, olo anakuchitirani chiyani, kaya anakutonzani bwanji, kaya anakutukwana. Ikakhala nkhani yotukwanizana pandale, palibe wa clean, zipani zonse zimatukwana. Ndiye palibe munthu amene angalangidwe chifukwa chakuti amatukwana auje, ayi. Koma tikhale pamodzi. President amene wasankhidwa akhale bambo, atike tonse pamodzi, tiyende mu boti limodzi kupita kutsogolo. Wotitengera ku Kenani, titengereni. Okaya ufuna kutitengera ku Singapore, titengereni. Koma ku Singapore simungakafike nokha. Kuti tikafike ku Singapore, tikuyenera kunyamuka ngati dziko. Ambuye akakudalitseni. Lero pa 18 September 2025, pamene tikudikira ma results a president kuti atuluke, zikomo kwambiri.